Bon bini den nos bario. Awe den nos bario ta den e bario di Santa Cruz. Kico tur abo sa di e nomber Santa Cruz? Dicon nos tin un cruz memey di nos isla? Wel laga mi conta bo. Tur esaki ta cuminsa cu e prome conquistadornan Spaño. Mas e tin di haber cu cristianismo, mas e tin di haber cu esaki tabata e prome capital di e Caquetillonan. Sigur, anto p'esei awe den nos bario nos ta invita bo join nos den e edicion akinan den nos bario di Santa Cruz. Eidrick Croes di Archivo Historico Nacional ta pasa den e documentonan na su oficina pa duna nos un bista unda Santa Cruz ta, for di ki tempo el existi y con e particion di e bario ta. Laga nos kòrda ku nos barionan tin karakter i identidat propio i esaki ta duna mas profundidat na e desishonnan atministrativo di outoridat òf evolushon i desaroyo históriko di un área en partikular. Un desaroyo di mas ku 150 aña pasá ta yama e atenshon di Eidrick. Pa ora nos papia di Santa Cruz, ta interesante pa wak si nos ta papia over di e pueblo di Santa Cruz of over e districto. Manera a bisa caba ta papiando di e districto. Y p'esaki mi a bay busca den nos archivonan, den nos mapanan, unda Santa Cruz ta. Nos ta ripara cu na diesocho sesenta i seis ta tin un particion di Aruba den cuatro districto, un herverdeling, herindeling, den cual Santa Cruz prome tabata districto number dos y awo despues di 1866 el a bira districto number tres. E particion di Santa Cruz ta e banda di pabou ta cunsa na Parkietenbos, e rooi di Parkietenbos, yega na e top di Hooiberg, eynan tres districto ta topa otro, djai ta un liña stret pa e top di Ayo, e piedranan di Ayo, y e top di Cerro Matividirik unda ta drenta laman. E liñanan di divishon atministrativo di e distrikto ta mustra tambe ku Santa Cruz ta yega te den área ku awe ta Parke Nashonal. E parti pariba ta na Mangel Halto mas o menos, Spaans Lagoen, e ta bai te Fontein. Fontein ta kai den e distrikto di Commandeursbaai, awor si Savaneta, i Boca Prins, Plantage Prins ta kai den e parti di Santa Cruz. Awor Santa Cruz mes, si nos wak riba mapa, tin un mapa di Werbata di diesnuebe diesdos, un mapa topográfiko. Anto nan por wak diferente aspekto kon nan a nota. Nan a nota e haltura, e roinan, pero tambe e unda e kasnan, unda e misa ta. Bo ta un idea kon e parti Santa Cruz ta ordená, unda hende ta biba, unda ta tin kreashon i unda ta tin awa. E echo ku ta deskubrí oro na Aruba tabatin konsekuensia ovio riba e diseño di mapanan. Nos hay un mapa di 1820 ku a wòrdu update na 1825, mapa di Van Raders ku Spenglers. Anto e mapa aki ta interesante paso ora nan a traha e mapa na 1820 no a haya oro na Aruba ainda i ora nan update na 1825 si a haya oro. Anto bo ta wak di repente e roinan unda haya oro ta wòrdu menshoná, Rooi Fluit, Arikok. Pero tambe roinan ku nos no konosé òf ku ta deskonosí pa nos ainda, ku na Santa Cruz nan konosé, mi ta sigur, manera Roi Pedro Cachor. Konkistadónan spañó yama Aruba isla inútil. Nan no por haña nada pa hasi komersio lukrativo kuné. E pensamentu aki obviamente a kambia na 1824, ora e hóben Willem Rasmijn a deskubrí oro den e área di Rooi Fluit. Na Aruba, industria di oro a produsí 1500 tòn di oro. Bo por imaginá? Anto akinan na unda nos ta para na Balashi tabata un di e fasilidatnan ku a usa pa smèlt e oro. Un dje roinan ta Pedro Cachor. Pero tambe tin otro roi ku manera roi kaliente òf roi beneden fluit ku bo ta haya e smak hulandes den dje. E oro ku a wòrdu haya ta e oro jovial. Esei oro, ora awa yobe, e oro ta kai for di e seronan, e ta kai den roi, anto e awa ta laba e e oro, e oro ta keda atras, anto bo por kana bo por haya. Te ainda tin, bo por chèns pa haya oro na Aruba, i mi sa tin famianan den Santa Cruz ku a haya òf tin klòmpinan di oro. Algo interesante, anto un parti di e oro, si bo lesa e dokumentonan, tin e oro kòrá, anto e motibu ta ku tin koper. E tin un nivel halto di koper den dje. Tin mas informashon ku por interpretá riba e mapa di 1825 ora papia di e parti mas pabou di e distrikto di Santa Cruz. Por ehèmpel, kunukunan partikular. Rond di Hooiberg, Canashito, net e grens ku Playa. Anto nan ta e teranan probablemente mas fértil. Pasobra riba e mapa bo ta wak un pintashon, òf diferente pintashon ku ta e plantagenan. E plantagenan ku nos sa for di archivonan, ku ta plantagenan unda tabatin e shonnan, pero tambe tabatin katibu. Plantage di Lampe, di Cruz, di Pash. Nan ta net na e grens unda e awa, e tera fértil ta yega nan pasa den e roinan rond di Canashito, Santa Marta i ta bai drenta Parkietenbos. E dos parti di Santa Cruz. E partinan di esei tambe ta mustra di biaha kende tabata biba einan. Nos sa ku e shonnan tabata Lampe, Pash, Cruz. I hopi biaha nos ta lubidá ku e katibonan na e momento ei, te ku 1861, 1863, pardon, no tabatin fam. Ku abolishon di sklabitut na 1863, e personanan esklavisá a konosé tambe un identidat nobo ora pa promé biaha nan a haña fam. Tin biaha nan fam tabata komo referensia na e nòmber di su doño. Ta trata aki di kasonan di manumishon. Den otro palabra, doño di personanan esklavisá ta manda pidi libertat di su katibunan. Un kaso asina ta tuma lugá na 1861 kaminda viuda Evers ta pidi libertat di su katibunan. Esaki nan ta haya libertat i nan fam ta bira Everon. E famnan ku nan a haya ora nan a bira liber ta e Krozendijk. Bo ta topa nan den nan kuna na Sero Biento. Bo tin e paskelnan ku tradishonalmente ta wòrdu mirá rònt di pariba di Hooiberg. E wèrknan ku ta un poko mas pariba, Cas Ariba, Arikok, tambe ta un plantage. I bo por wak tin rastronan di 1825 ku ainda bo por wak den unda hinnan ta biba, pero kon a forma tambe e bario, e distrikto di Santa Cruz. I tambe e konosementu, ta hopi interesante por medio di oral history, e konosementu ku tin ainda serka e hendenan di Santa Cruz. Sea ta esun ku ta biba mas pariba ku por konta bo over di oro i mi sa ku ora awa kai duru nan ta bai den e roinan pa buska i mi sa ku nan ta haya oro tambe. I esunnan pabou unda tin e mas plantashon, mas aspektonan hopi serka di playa, e kristian, e religioso, e parti di pastor i misa ku tambe ta karakterisá nos bario di Santa Cruz. Pero ora mira e divishonnan atministrativo di un bario mester tene kuenta ku tempu ta modifiká esakinan. Esaki a pasa na Santa Cruz tambe. Grens di Santa Cruz ta kuminsá riba e top di Hooiberg, bai pa e sero di Ayo i e sero di Matividiri, ke ben un parti di Paradera ku a wòrdu bin despues, tambe tabata kai bou Santa Cruz. De ei ora Paradera bin, e Santa Cruz a bira un tiki mas, e grens a bira un tiki mas chikitu pasobra nan a hinka Paradera meimei den unda ta kai Nort i Santa Cruz. Spaans Lagoon ta un bahia na e kosta zuid di Aruba. Ta un área natural di aproksimadamente 70 hèktar i un di e áreanan ku mas biodiversidat di e isla. For di 1980 e ta bou di protekshon di e Konvenshon di Ramsar komo wetland i na 2017 Spaans Lagoon a kai bou di atministrashon di Parke Nashonal Arikok. Probablemente e laguna aki di 2 kilometer largo a forma durante e ultimo periodo glasial. Pero ademas di e aspektonan úniko aki di e laguna, e tin un balor históriko partikular. Banda di su importansia, ban bisa ku tin te maken ku naturalesa, ku ta un lugá protegí dor di Ramsar di 1980, e tambe ta kaminda ku e promé gruponan ku a bin Aruba a yega. Bo mester tene kuenta ku nan a bin, ban bisa, for di tera firme. Den e kaso ku nan lo bin di Venezuela, nan lo a bin anto nan ta ta buska un manera ku nan por bai mas den e interior di e pais. I Spaans Lagoen ta ta duna nan e oportunidat ei, ke men nan no mester a djis yega na e kosta, nan por a keda ku nan kanoa, nan por a keda bin mas paden, mas paden, i asina nan por a keda investigá, eksplorá e sirkunstansianan ku nan a topa kuné. Esaki ta algu ku ku tempu nos a realisá, paso e ta ta e tin sitionan ku ta ta ser ta ta konosí kaba tempu ku Versteeg hasi su trabounan i e ta ta yama nan preserámiko, entonces e e periodo aki e promé gruponan ta ta wòrdu yamá preserámiko, pero ku tempu nos a haña mas sitio banda di otro i ora ku bo wak ku na Spaans Lagoen bo ta haña shete sitio arkeológiko ku ta tras di otro òf bo bisa banda di otro. E ta bira hopi interesante. Awor, fechamento usando radiocarbon como metodo pa determina edad di materialnan organico ta hunga un rol. Un metodo pa determina material cu ta contene carbon te na un 50 mil aña. Posterior fechamento di carbon di e kokolishinan di e diferente sitionan arkeológiko na Spaans Lagoon a hiba na un deskubrimentu asombroso pa sigurá ku ta einan e arkaikonan a yega Aruba. Ke men ora ku nos a bai hasi fechamentu di kada un di e sitio ei, nos a ripará manera, ei, pero wak rato, esun aki ta tal tantu tempu pasá, esaki ta 3000, esaki ta 1200, esaki ta 2000, asina nos a realisá ku, ei, wak rato, esaki ta un lugá kaminda ku Tin un aktividat ku a ser hasí regularmente ku den tempu ta e meun kaminda ku nan a yega. I tambe ta e fechamentu di karbon mas bieu ku nos tin na Aruba. Anteriormente nos tabata bisa, ok, e promé gruponan nos ta kategorisá nan komo preserámiko, anto nan ta 2000 aña ongeveer promé ku Kristu, dus ban bisa 4000 aña pasá nan a bini, te 900 ora ku e di dos grupo a bini. Pero nos no tabata tin un fechamentu di karbon. Kinan si nos a hañ'é, anto el a duna nos e fechamentu di mas bieu, ku ta 1465 ongeveer promé ku Kristu, ke men 3000 i piko aña pasá. Asina yora el nos a establesé na Spaans Lagoen ku a no ta kinan ta kaminda ku nan a yega. I ora bo wak e, ban bisa, e isla di Aruba i tambe e e posibilidatnan ku Spaans Lagoen ta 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 proveé pa e hendenan, e ta e ta e ta ègt ban bisa konfirmá e aspekto aki. Asina aki e entrada na Spaans Lagoon for di lamá ta mustra awe. I kisas e bista lo tabata otro mas ku 3000 aña pasá, ora e promé eksploradornan a yega Aruba. Spaans Lagoon no solamente a sirbi pa eksplorá e isla mas paden, pero e ta tin tur e rekursonan pa un bida sostenibel pa esnan ku a yega. Skinana ta ègt kaminda ku nos a establesé ku okey, promé hendenan a bin 3000 aña pasá, pero e no a pasa un biaha, el a pasa regularmente den tempu, e nan a keda yega kinan. Dus esaki ta un kaminda ku ta duna akseso na interior di e isla. Nos tin dos sitio na Bringamosa ku ta konfirmá esei, ku ta e sitionan mas bieu. Dus no solamente nan a yega kinan na Spaans Lagoon, nan hasi nan aktividatnan, pero tambe nan a bai mas paden na Bringamosa. E Spaans Lagoon ta tabata konektá anteriormente ku Bringamosa. Dus e tabata duna e oportunidat pa nan por sigui bai mas paden. Einan nos tin un sitio, un poko mas paden nos tin un sitio i asta nos a haña te na Arikok kaminda ku tin pintura nos a haña artefaktonan di e periodo aki. Dus esei ta indiká ku nan a eksplorá e área aki pero tambe nan bai eksplorá mas tera aden. Nan a yega asta te na Santa Cruz paso na aña 90 ora ku Versteeg tabata traha na Serinoka tabata hasi eskavashon el a hasi fechamentu di un deramentu ku el a haña anto e tabata duna 3000 aña bieu. Spaans Lagoon a sirbi tambe pa determiná e implementashon di serámika. Esnan ku a yega Aruba sin duda tabatin e material aki den nan kaha di hèrmèn pa por a eksplorá e isla i sobrebibí. E ta sirbi tambe pa klarifiká ku no por kalifiká e promé periodo di yegada di e eksploradornan komo e periodo preserámiko, ya ku tabatin uso di serámika for di e tempu ei kaba. Na Bringamosa kaminda mi a traha aña pasá a duna un indikashon tambe, no solamente tokante di e parti di eksplorashon, pero kon e hendenan ku a yega aki nan tabata nan tabata òf nan approach e eksplorashon di e isla. Dus Na Bringamosa nan tabata no solamente tabata tin acceso na e interior di e isla, pero tambe ta tin acceso na e cuminda di laman cu nan tabata tin mester. Dus nan tabata haci un manera cu nan ta den un un area cu por sostene nan, pero tambe cu ta duna nan posibilidad pa bay mas leu. E otro parti importante di Spaans Lagoen ta cu e ta caminda cu nos a determina cu e prome gruponan tabata tin ceramica. Manera mi a bisa awor, anteriormente nan tabata yama nan pre-ceramico, pero den varios bishita cu e professor di, dus mi professor Corine Hoffman di Universidad di Leiden, mi a bay cune nan, anto e tabata bisa mi, ey bo sa nos haña ceramica? Mi si no, e ta esunnan di e di dos grupo cu tur esakinan, pero despues a bisa mi, Den tur e sitionan nos a haña cerámica. Anto yori ei a pone nos bai pensa, ok, dus nan tabata bin, tabatin cerámica. I den e trabou ku mi a hasi na Bringamosa último, nos a haña cerámica den konteksto di, di ban bisa, di e sitio, dus e ta den konteksto ku otro material i e ta indiká tambe ku nan tabata tin cerámica. Welcome to Blue Aruba Vacation Rentals, your trusted partner with over 15 years of experience and more than 200 luxury units. Own a vacation villa? Let us turn it into a thriving business for you. We handle everything from marketing on Airbnb, booking, Vrbo, and more to guest check ins and property maintenance. Our dedicated team provides 24 7 customer service, ensuring unforgettable experiences for your guests. Enjoy peace of mind while we take care of your property like it's our own. Maximize your property's potential with Blue Aruba Vacation Rentals. Visit bluearuba.com or call us today. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport dot com. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba y bishita. Ban lag'e bleki lora, den barí, bai barí, tene Aruba limpi, recicla bo bleki, scohe pa bleke ritmo recicla, ban cuida Aruba e isla stima, ban serio, ban, ban serio, pike coy, ban serio, un Aruba limpi, ban broma, ban lag'e blekinan keda lora, ban serio, ban, ban serio, pike coy, lag'e bleki lora. Bo lo por identifica bo mes ke pensamento cu Santa Cruz tabata e prome capital di Aruba? E pueblo y distrito aki tin un nificacion special pa Aruba for di e perspectiva tanto arqueologico como historico. Tanto cu den periodo ceramico esta prome cu europeonan a bin, specificamente entre 900 pa 505 despues di Cristo, Caquetionan ta biba na Aruba y e capital di Aruba tabata Santa Cruz, pasobra Aruba tabatin un organisacion social politico hierarkico y e tabata cay bao di e esfera social politico cultural di un di e cinco nacionnan di Caquetio na Venezuela. Spesífikamente esun di Kos di Falkon, ku tabata tin un kasike supremo na tòp. Ora e spañolnan a yega, e tabata tin un orde yamá Manaure, i bou di dje bo tabatin diferente kasikenan di provinsia i bou di esei bo tabatin kasikenan di aldea. Wèl, Aruba, tur kos ta mustrando ku Aruba tabatin un pueblo sentral unda e lokual nos yama e diou di Aruba tabata biba, ku tabata Santa Cruz. I bou di esei bo tabatin diferente otro aldea ku diferente otro funkshon. Promé ku europeonan a bini Aruba den e periodo históriko, Santa Cruz tabata un sentro di habitashon. E tera fértil dje área tabatin hopi djaber ku esei. E ta ègt den e sentro di Santa Cruz. Einan bo tabatin e e kasnan ta ubiká. I rònt di e kasnan bo tabatin e e parti di e e kamponan di agrikultura. Pasobra hende ken ta agrikultor i semper nan ta mester di un tera fértil pa por planta i un un situashon favorabel di hidrologia, dus di awa. I na Santa Cruz bo tin roinan hopi grandi i ful Aruba tin djesun por siento so di e tera ta fértil ku ta apto pa hasi agrikultura i Santa Cruz ta eksaktamente e área unda bo tin e tera fértil nan bai biba. Kada un pueblo ta tin lokual nos ta yama un site catchment area, ku e áreanan di eksplotashon unda pafó di área di agrikultura bo ta bai haña e kamponan unda nan ta kolektá fruta, nan ta yag riba bestia i mas leu bo ta bai haña e áreanan kostal unda nan ta piska i ta kolektá bestia di kokolishi. Ku en Santa Cruz kompleto, e aldea kompleto ku su site catchment ta mas o ménos un 30 pa 40 hèktar. Pa bo haña un idea kuantu un hèktar ta, un hèktar ta 10.000 meter kuadrá, ku en dos kampo di vèlt di futbòl. Imaginá bo Santa Cruz ta 80 vèlt di futbòl tur huntu ta e sentro di Aruba unda bo tin e e famia elitario di Aruba ta biba. Pero kon nos por visualisá e organisashon di un pueblo e tempu aya? Santa Cruz, pa 500 aña, tabata e sentro di Aruba, resortando bou di e esfera sosial polítiko di e Caquetionan den área di Falcón na Venezuela. Na Santa Cruz nos a identifiká dos kas i na Tank tambe nos a identifiká komo un 5. Anto, bo tin e kasnan rondó ku ta 7 pa 10 meter di diameter pa dos famia nuklear, dus mama ku tata ku yu. I den kada un kas tin un, kada un par di kas tin un fogon. E un mas grandi oval, nos ta yama maloka, ta 10 meter pa 4 meter, 40 pa 50 hende biba, sea ta un multifamia, diferente famia huntu, òf un famia ekstendí. Esta bisabuelo, bisabuela, nan yu, nan kasá, bai tur huntu. Ku ta reflehá e importansia di relashon sosial i familiar entre e famia. Awor, nos ke konosé un poko mas di kultura di morto i entiero di indjannan nativo aki. Pero tambe nos ta komplementá nan forma di biba i, por ehèmpel, di ki material tabata traha e kasnan den e tempu ei. Nos a identifiká diferente tipo di palu ku nan usa, pero un sigur ku nan usa wayaka. Un kas ta reflehá pa nan e kosmovishon di e mundu pa nan. Dus e kas, literalmente, ta un diferente esfera. Anto, interesante ku nan ta dera nan nan den nan kas i bani na kas. Den periodo anterior, arkaiko, tabatin Santana. Anto, foi otro konsepto. Den periodo históriko despues tambe Santana bèk. Pero den époka aki no. E ta mustra ku aunke e kurpa físiko no tin mas, e energia, e ser si ta keda presente, anto ta ora hasta involukrá den ritual ser humano despues. Kon nos por aki, si nos bai e tipo di entiero nan ku tin. Mas organisá i hierárkiko un sosiedat ta, mas diversifikashon por bai haña den kon nan a dera e nan. Ora nos opservá kon e nashon aki a perkurá pa su mortonan, ta mira ku nos ansestronan a realisá seremonianan spesial ku devoshon i rèspèt. Perkurá pa e famianan ku a muri, tabata un honor. Bo ta bai haña entieronan primario, esei ke men ku manera un hende a fayesé. El a wòrdu hinká den un buraku, el a wòrdu derá ku òf sin regalo. E artefaktonan funerario tambe bisa algu di su status, algu di kon e ta funshoná den e mundu aki i tambe tambe bisa algu di e mundu despues. Banda esei nos tin entieronan sekundario. Sekundario ke men ku bo ta bai haña sierto weso so di e sernan derá. Por ehèmpel, bo ta haña algun kráneo so huntu. Bo ta bai haña kurpanan di mucha ku djentenan di ser humano òf di adulto hinká den nan rudia. Tin bia bo ta bai haña, por ehèmpel, bo tin, behalve ku nan ta den un buraku, bo tin tambe den urna. I urna, tin bia nos ta haña kurpanan di hasta 7 persona tur huntu derá. Diferente adulto, mucha tur derá, pero algun weso so. Deskubrimentunan arkeológiko ta bisa hopi di e organisashon sosial polítiko di e kaketionan. Studiando nan restonan i grafnan por stablesé un diferensiashon obvio di status i hierarkia entre e individuonan. E di sinku tipo di entiero ta den e kaso di Santa Cruz ta uno ku ora haña na Budui ku ta pafó di e pueblo anto ta un un entiero bou di tera den un kueba unda bo ta wak ku hendenan di un status hopi haltu a wòrdu derá. Anto pakiko mi a menshoná un rato e forma di dera pasobra e entieronan sekundario esta entieronan ku bo ta bai haña sierto weso so bèk ta pasobra Un individuo di un cierto status a wordo despues usa pa participa den cierto ritual, cierto ceremonia, dus e huesnan ta wordo saca bek, despues nan ta wordo dera atrobe. Dus aunke e ser a fayece, e ta presente ainda. Pero no ta esey so ta mustra e complexidad di nan sociedad. Tambe tur e material, e materia prima cu nan a usa pa traha material simbolico, pa traha herment, Pa traha ornamento, nan a usa piedra pa esakinan, nan a usa kokolishi. Ademas di e materia prima ku e kaketionan a usa pa nan aktividatnan, ta parse ku nan tambe a produsí dibuhonan riba barankanan. E historia di Aruba ta ilustrá diferente époka i kada unu ku su kontinuidat i deskontinuidat. E historia, segun fuentenan di informashon skibí, ta kuminsá den siglo diesnuebe. Klaro ku promé ku esei tabatin e kaketionan, pero e storia di Santa Cruz ta kuminsá hopi despues di esei, ora ku ya entre otro West Indische Compagnie no a stroba kolonisashon. Despues di e kolonisashon di Kòrsou, despues ku kolonistanan wòrdu permití pa bin biba na Aruba, ban bisa dies ocho sero sero, dies ocho binti kuater, esei tabata e añanan den kua Aruba wòrdu habrí pa kolonisashon, hendenan a bin biba na mas tantu na Oranjestad. Pero na dado momento e economia di oro, e economia di comercio a cay. Hende mester a busca otro maneranan pa biba. Bo ta wak e, entre otro e hendenan di placa mester a haya terenonan pafó di stad pa por haya nan cunuco, pa haya nan tereno. Pero e rubianonan humilde tambe mester a buska solushonnan viabel den agrikultura. E ora ei a bini e inisiativa pa desaroyá otro terenonan den serkania di Hooiberg, nifikando tambe un desaroyo eksterno di esun na playa. Einan nan a kuminsá desaroyá kunukunan na unda famianan por a biba. Anto eigenlijk esei ta un di e komiensonan di di e desaroyo di Aruba pafó di Oranjestad. Na dado momento ora nan a haña oro, nan mester a kuminsá ku kamindanan ku a bai den dos direkshon. Un kaminda a bai direkshon di e terenonan di oro i esei ketu bai ta gewoon e kaya Betico Cruz. Esei ta gewoon dor ku e pa einan patras ta tin e miñanan di oro i e roinan na unda nan tabata haña oro. Anto via di e kaminda ei eigenlijk mas i mas poblashon, mas hende a bai biba einan i poko poko esei a kuminsá bira un pueblo. Dos asuntu ku ta evidente ora bo definí kiko ta un pueblo ta normalmente un skol i un misa. Nan a kuminsá desoreá e parti ei entre Hooiberg i e miñanan i roinan di oro, pasobra e tereno tabata plat, e tereno tabata kapas pa agrikultura, pa kria bestia, etsetera. Anto esei eigenlijk tabata ta, ku tur e limitashonnan di e klima di Aruba, esei eigenlijk tabata un un lugá na unda por a kuminsá un bida. ku bo famia. Bo por a kuminsá bo kunuku, bo por a kuminsá ku bo kriamentu di bestia, etc. Ora bo ta wak bon, Santa Cruz ta e resultado ku momento ku e ekonomia di oro i di komersio ta kai aden, Hende mester buska nan refugio na agrikultura i kriamentu di bestia. Anto entre Hooiberg i e miñanan di oro, e roinan di oro, ta einan nan a kuminsá Santa Cruz. E famianan di e tempu ayá ainda ta konosí den Santa Cruz. E famianan ku mas rekursonan ta Cruz Werleman. Nan tabata e famianan ku tabata ku ta tin terenonan, ku ta tin bestianan i ku ta tin katibonan, hendenan esklavisá. Cruz duidelijk ta un famia ku a bin Aruba tempo di West Indische Compagnie. Nan a bin biba na Aruba 1754. Mesun aña ku Maduro, by the way. I nan a keda akinan e nan a bira parti di elite, pero bastante e parti di elite rural den distriktonan. E otro dos famianan pudiente den Santa Cruz tabata Everts i Werleman. Jan Werleman entre otro a buska fuente di entrada te kasi abolishon di sklabitut. Anto Jan Werleman ta tin 20 katibo, hendenan esklavisá, hende arubianonan esklavisá. I e terser pareha tabata famia Everts. Nan tabata un pareha, nan tabata booteigenaar, handelaar, i nan tambe a eksperimentá ku e plantashon di koshinia, otro kosnan, pero nan tabata ta un pareha sin yu, anto nan tambe a duna nan katibunan libertat, anto e kos speshal ta ku momento ku e rubianonan esklavisá a haña nan libertat, nan mester haña un fam, pero tambe hendenan di Aruba ku tabata katibu ku a haña libertat promé ku esei. Esei a sosodé hopi, nos ta yama esei un manimesi. Manimesi ta ora bo ta haña libertat a base individual. Anto e pareha di Everts a duna hopi di nan katibunan libertat via individual, via manimesi. Anto nan a haña e fam Everon. Segun informashon, na 1754 e promé kolonista na Aruba tabatin ocho katibu. Na 1796 a konstruí fòrti ku a sirbi entre otro komo lugá di kastigo pa katibu ku rebeldiá. Segun registro di nasementu, na 1840 a registrá e promé katibu i na 1844 tabatin 514 katibu registrá na Aruba. E entrada di impuesto pa katibu na 1850 tabata mas ku 33%. Awo, kon nos propio storia di sklabitut ta wòrdu kompará ku otro islanan di kolonianan hulandes? E storia di di sklabitut na Aruba ta kompletamente diferente kompará ku kualke otro pais òf isla. Dor ku un kos tur hende tabata tin, kasi tur hende tabata tin en komun, tabata pobresa i hamber. Un otro kos nan no ta tin en komun, esei tabata libertat. Dor ku e pobresa, tiki hende por a afford di tin katibu. Anto kolonistanan a bin Aruba ku nan katibunan. Na aña 1840, Censo, ban yama asina, a stop di registrá si ta tin un hende ku ta skur skur òf miksto. Nos si sa ku durante e añanan bo ta wak ku tin un shift di zwarte pa gekleurde slaven. Anto esei ta e resultado di matrimonionan òf no lasonan interrasial. Nos distriktonan ta agrupá diferente bario, pero e distriktonan aki propiamente ta mas ku ubikashon geográfiko. E ora ei nos ta komprondé e distriktonan na Aruba. E ta hiba na repasá e ròl di West Indische Compagnie i e akshonnan ku Hulanda tabatin den e empresa aki. West Indische Compagnie a eksistí for 1621 pa. 1791, pero ta na 1634 nan a konkistá Kòrsou i na 1636 nan a konkistá Aruba. West Indies Compagnie ta un kompania privá, un multinational privá den kua di kua Hulanda ta un akshonista chikito. Ora West Indies Compagnie a kibra na 1791, islanan ABC i Isla Riba a bira kolonia hulandes. Di 1792 pa 1816 e islanan a konosé diferente konkistadó i ta na 1816 e inglesnan ku base na Kòrsou a entregá e islanan bèk na Hulanda. Anto a bin ku reglamento, entre otro reglamento speshal pa Aruba di 1824. Anto e reglamento di 1824, Reglamento van Administratie en Bestuur op het Eiland Aruba, a regla diferente kos, ken por biba, kon komo se paga belasting. Pero un kos ku nan a regla tambe, ku nan a stipulá ku e isla ta wòrdu partí den seis distrikto. Kada distrikto e momento ei a haña un distriktmeester ku tareanan spesífiko, probablemente ku un intenshon partikular. Anto ta pa haya mas grep riba e lugá. E distriktmeesternan ta ta yuda e gobernador. Nan ta ta anunsiá e medidanan den gobernador den e distriktonan i nan ta ta registrá kada seis luna kuantu hende a nase, kuantu hende a muri, ken a kasa, ken tin kas, ken a traha kas. Dus nan ta ta funciona mas un soort di burgerlijke stand den districto. Y ademas nan por aresta hende, nan por a aresta, si bo echa baina nan por a aresta bo, e districtmeester por a aresta bo. Nos a konosé e districtmeesternan ei pa kasi shen aña, for di diesocho bintikuater te diesnuebe bintitres. Promé, e divishonnan atministrativo di e isla tabata den seis distrito i e famnan importante tabata indikativo di e distriktonan. E promé seis districtmeesternan tabata Pieter Lampe, Piet Lampe bieu, vader Piet, Pieter Lampe junior, su yu, Pieter, Jan Poppe, Pieter Kwant, Pieter Kwant Poppe i Jozef Antony Yazagaray, José Antonio Yazagaray, un basko ku a bin Aruba mas o menos na 1800 e kaba. Esei kasi sigur ta ta districtmeester banda di Santa Cruz nei. Pasobra ta einan e promé Yasagaraynan ta ta biba. Despues di e promé repartishon atministrativo di e isla ta bolbe hasi un distinshon atministrativo diferente i ku mas detaye. Na aña 1866, dus 42 aña despues ku e promé reglamento a eskritu, a bin un proklamashon nobo, a bin un publikatieblad nobo na 1866 ku a parti Aruba den kuater distrikto. Anto den e publikatieblad ei si e limitenan, e grensnan di e kuater distriktonan ta definí masha presis. Dus dor di esei bo sa fiho kua ta e kuater distriktonan. Ademas tin un tin un bunita mapa ku Johan Beaujon a pinta na aña 19 12, 11, 12, riba kua el a pinta e kuater distriktonan. Awor, e echo ku un komandeur a biba den loke tabata e promé distrikto a duna un karakter i rekonosementu spesial na loke awe ta Savaneta. E sistema bieu di seis distrikto, e promé distrikto tabata Commandeursbaai. Dus e bario Commandeursbaai pariba, bai pariba. Dus e bario ku despues a bira Sabaneta tambe. Esei tabata promé distrikto. Anto dus a bin kuater distriktmeester, es proménan tambe i e otronan tambe no sa kinan ta. Por ehempel, promé distriktmeester di Playa tabata Johannes Michel Eman, un Eman. Esun di Noord tabata un Henriquez, esun di Santa Cruz tabata un Werleman. Werlemannan tabata famia importante na Santa Cruz. I e Christian Schwengel, yu di Jozef Schwengel. Jozef Schwengel tabata e promé distriktmeester den sistema bieu. Entonces su yu na 66, tabata e promé distriktmeester di Commandeursbaai tempu a bin e sistema nobo. Ora West Indische Compagnie a konkistá Aruba na 1636, nan a establesé den bisendario di loke pronto a haña e nòmber di Commandeursbaai. For di 1824 pa 1866, Loke awor ta Savaneta tabata parti di e Eerste District. Esaki a kambia na 1866, ora a parti Aruba den kuater distrito. E promé distrito bieu, District van de Commandeursbaai, a bira Vierde District. E promé distrito tabata e distrito di Commandeursbaai, anto Hopi hende ta kere ku Sabaneta ta ta e promé kapital di Aruba. No kabe duda ku Sabaneta tabata e promé, ta ta parti di e promé distrikto unda e komandor a biba. E komandor a biba na na Cerro Alejandro na Sabaneta, pero e problema ta ku ami no sa, pa bisa bèrdat mi no sa ki dia Aruba haya kapital. Pasobra Aruba ta ta parti di kolonia Kòrsou. Aruba ta ta manera mi a kaba di bisa onderhorig parti di e kolonia Kòrsou i e kolonia Kòrsou ta ta tin un kapital. E otro islanan no ta ta tin kapital. Si bo mira den e dok por ehemplo den e dokumento di di 1886 e ku ta stipulá e distriktonan nan no ta papia di hoofdstad Oranjestad nan ta papia di hoofdplaats. Despues ku West Indies e kompania konkistá Aruba, e parti mas importante i riko tabata nort, Alto Vista, kaminda tambe a traha e prome misa katóliko na 1777, segun Wikipedia.